Yéning sampun mapidabdab ring sajeroning caru, banten duéné makasami panyambrihan becik betuan, durus kanggo dabdab banten punika ampurayang dipersingkat kidik nggih. Tetueknyané pangruatan, panyumian, panyuda mala. Ngiring sareng sami mangda malinggih. Rereh genah sané trepti, belajar untuk iraga menghormati indik pelawatan Ida Betara tedun napak pertiwi, makasami malinggih sané becik. Ngiring mangkin sareng sami cakepang tanganan. Indik pamargi jaga pacang ngaturang kucit butuhan jaga pacang kangkat. Sura pakulun Ida Ringgih Betara Surya Candra Lintang Rangkana ngrauh panibur ring pertiwi. Bapak Ibu Kaso. Tegedeng, ruak, tedun. Tedun. Terus, para rencang makasami, boleh di lidah. Di prarai. Boleh, Bu. Terus, makasami, ciniang. Lepas dari doyu, terus, doyu. Ambil, Kak. Nah. Terus. Iring ke Ratu Ayu kejeroan. Ampun. Oké, nangkin dulu, Kak. Nangkin, nangkin, nangkin. Nangkin, nangkin. Nah, iring kejeroan. Iring kejeroan. Iring kejeroan. Sami colék, ah. Langkin niki, langkin, nggih, langkin. Sampun. Langkin, sampun. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Suksma atur titiang. Menawi minab wénten iwang ring sajeroning pepineh mawaosan pelaksanaan titiang nanganin minakadi pragina duéné taler dangu sentana saking Pura Dalem Suwug Batan Kendal, titiang nunas geng pangampura. Dumugi astu napi sané kapti ring sajeroning sesolahan kangkat sida rahayu paripurna sekala kalawan sekala. Suksma. Om Santi, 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 Om.